Joseph in asopite toh hung kimuto ahi. Ipi asei em, napau tehsepu chu dam nalai em ti chu. Hiam? Napau tehsepu chu dam nalai em ti chu. Doh khel khel da jo hen lang hile phajo ding ahi chun hena. Kapa ati le chun la het doh kit diu hi jeh a chu. Doh khel khel da hen lang hile phajo ding ahi ti chu. Adoh ta ahile kapa ti ngai ahi chu. Kapa ti talou a napau tehsepu chu ti chu. Chea chu apa jalouna vetsah ahi ti chu. Chea chu asopite jouse masanga thi ahi ti chu. Joseph chu. Nu le pa jabol jong phatchom dan chu. Phatchom lou, ajabol lou, phatchom lou dan chu na. Nakdimon kiti te thusim jong chu nahet diu hi a, Gentile pa. Thi, asopite masanga thi masa. Ale, nu le pa jabolna a jong hi, napa chera natou thei ham ti chu. Natou thei lou e chu. Insunga jong hi, napan touna ngai khat anei chu. Special tah touna khat anei chu. Hichea chu napa umlou kah a nakatou ding jong chu phal lou ahi ti chu. Napan thu asei ta ahile, napan thu asei chu, Abba ta chu dek ti jong chu phal lou ahi ti chu. Thusei chu dih chu hepa. Nati jong chu phal lou ahi ti chu. Nang ipi nei a napa thusei chu dih e nati e ti chu. Chea chu asur ahi ti chu halakha in. Ale, nu le pa thu man hi ipi kisei em eipao a chu. Ana lo apeh e ti ham. Nu le pa jabol chu ana lo apeh e ti chu. Peh ma hi chu. Nanu napa, napan thu asei khat chu ngai popo le chun ajiji hung um ding ahi ti chu. Lampipi hung um jing ding ahi ti chu. Chijeh a chu lema ani ri khu ti chu na Pathen in jong Bible a hung chu. Nahinkho asaona dingin ti chu. Ale pasal khat pa jong hi, chapang khat jong hi, gollhang chapang khat jong hi tiul a che dinga hung um. New York a tiul che diu hi. A school company uva hena. Tiul a chena dinga hi pocket money angaicha nei chu. Pocket money angaicha apa koma athum. Apa koma hi apa in jong tefillin, nachena a tefillin nanvei jing jeng ahile bou kapeh ding ahi ti chu. Hinge kavei ding ahi ti chu. Niseh le kanvei ding ahi ti chu. Chea chu neipen ti chu. Ale tun jong na tefillin hoiya um ham nahe nam ti chu. A tefillin umna chu kahol ahile, mompan kai jing ahi chu. Avei kha lou dan dan chu. Aga ladoh inte asuhtheng pen te napan chu. Nakipoh ding, navei jing jeng ding. Niseh a navei jing jeng ding ahile bou, pocket money ding kapeh ding ahi ti chu. Chapang pan jong, hinge, hinge, kavei ding ahi ti chu. Apan jong achapa chu het nei chu. Chen lang, nache ding, nachena diu mun nalhun teng le, phone nanbol ding, jingkah seh le nakikhop ding, nakikhop jou teng le, tefillin nanvei chai teng le, phone nanbol ding. Nanbol a hepa tefillin kavei mong mong e, nanti teng le bou, Western Union a kanthot ding ahi ti chu. Kanthot jiji ding tia chu. Jingkah seh le tefillin navei seh le nanthum jiji ding, ken jong kanthot jiji ding ahi ti chu. Kanthot thuthu ji ding ahi ti chu. Ale, khatpa jong hi alhun a, tiul chena diu lhun a hi. Vei lou hile chu tefillin chu. Ale, jingkah hi akikhop chai a, akikhop chai phat a hi, apa call ahi ta chu, hepa, tefillin kavei chai tai, nas, tu jingkah tefillin kavei chai, kalungnop dan chu, ati ahi chu. Sum chen thot tan le, ati chu. Apan jong, eh? Navei ta na, kanthot ding chu, kanthot ding chu, ngah tang ti chu. Ale ngai chu khatpa jong pungkal, pungkal anga hile, anthot talou ahi chu. Anthot lou phat phone abol kit in tin, apa koma, ipi jeh a nanthot lou ham ati kit ahile, apa in jong, vei be kit in, jingkah le vei be kit lang chuti le kanthot ding tai ti chu. Khatpa jong tuni chu alona ji umlou phat na chu, ajing chu kinep ta ngah kit ngai ta chu. Ajing jingkah hi abol kit in tin, apa phone bol kit ahile apa in jong kanthot ding ahi ti kit. Khatpa jong ngah kit, apa jong thot kit lou. Phone abol kit le, jing le vei be kit tang, atipi kit ahi chu. Hitia chu kilhem, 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 kilhem hon a atiul kichai doh ahi chu. Israel hung kinungle doh tau. Israel hung kinungle le ahi apa in jong. Tefillin navei jing, navei lou kahe, ti chu. Kavei nge hi do, ti chu khat pa hi. Choi tang le na tefillin chu ve hite, ti chu. Na tefillin chu choi ti le ve hite, navei lou ve hite, ti chu. A tefillin choi in tin avetsah ta pa. A tefillin bom khu anga hon ahile, sum 5000 um ahi chu, a tefillin bom sunga chu. Tefillin chu vei ding hi hen lang, kahong popo hen lang le 5000 chu mu ding ahi chu.